Алнаш черкогурт вӧзысь нюлэскын тылскемын, кышканэз ӧвӧл, коръёс юри кенжытэмын. Татын дышетсконъёс ортчо, тылпуэз кысыны быгатэмзэс возьмато ёросысь нюлэсчиослэн кык предприятиоссы. Евгений Шушков лесничествоын 20 ар тырше. Со вера, тужгес кысык вакыт шуныт луэм бере кутске. Соку котькуд шутэтскон, праздник нуналъёсы рейдъёсы потано луэ. Музъем вылтӥ вож кылем вуж турын ӝуаса кошке, сое кытӥ ӝуамын ни, со пала пельчикод. Таин. Со юрттэ, о. Со юрттэ, о, дальше медаз кошкы ни ӝуаса. Ял карыны потано пиналъёс. 1 майёсы пото, да мар да, вот, ми озьы ветлӥськом сэре соос бервылтӥ. Сельхозпалъёс тани ӝуатъян кутско, вуж кылем турынъёсыз ӝуато, или возь вылысь кин ке но турнан интые аслэсьтыз турнасэк кельтэмзэс ӝуатэ. Сэре кошке ни со тӥни. Но в основном потэ ял карыны потэмъёслэн ӝуатэн. Или туж кӧс ке кариське, сигарет тани кыско, кушто, кельто, уг но кысо сое. Со бордысь но потэ. Тэльысь даже может потыны населённый пунктэ, отын уже населённый пунктлэн человеческий жертва но может луыны. Мугез валамон, тылпуос адямилэн чакласькымтэез бордысь пото. Алнаш ёросын кылем арын куинь пол тэль ӝуаз. Милям густонаселённый районмы, и соин бадӟым развитие луыса уг вуы. Адямиос сразу звонить каро, кытысь ке ӵын ке адӟо, и реагирование моментальное, поэтому бадӟым площадьёс допустить каремын ӧвӧл. В основном со низовой пожаръёс, что подстилка, лесная подстилка нимаське, а писпуос вылэ тубемез ӧвӧл. Дышетсконъёслэн чаклам радлыксыя нюлэсчиос вазисько тылпу кысӥсьёслы. Но ӵемысь улонын соос асьсэ кужыменызы тылпуэз вормыны быгато. Но таяз радэ дышетсконъёслэн одӥгез мугез — ужез ӵошен радъяны быгатон. Уго бадӟым пожаръёс дыръя спасательёслэн юрттэтсы одно кулэ луоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».